apèl Kalpeta Frédéric, mi rès Saint-Denis. Zordi, nou sa rabat in é dési in mir. Bin, la, nou na bezoin lo tay é, é sékatèr de fors. Ouais, dopi la, koman ? In ti épésèr, koman ? Ouais. Omoin, ouais. Ba oui, lé o, voilà. I fo alé voir déza kosa k'i na andan. Déza, si néna lo fèr, é néna lo béton, i fo pa ke nou rant tèt bésé dedan. I fo nou rogard bien avan de komansé travay. Sa mi konsèy azot de sèrvi si lo boi lo pli gro, lo tay é. Si lo boi lo pli gro, lo tay é, fo koupé avèk lo sékatèr de fors. Sé fizik, mé i fo rès vizilan. Trè, trè, par rapor la mashine, parske sé in mashine ki lé trè danzéré, koi. Kèlkesoi lo modèl, on pratik konmsa, é konmsa, oubien konmsa. I fo bouzé la mashine, bouzé in pé lo bra. Fo bien stab si lo pié, fo bien tenir la mashine. Sa, sé pou koupé lé gros bransh. Konmsa, lé gros bransh konmsa. Voilà. Sèt plant, sé Ficus pumila, li a péi. Bin, li ranfors in pé lo mir, parske sa, sé in vié mir. Lé rasine i ranfors lo mir. Sèt plant, pa bezoin arozé parske li pran limidité lo mir. Ma fine oir sa dé troi plas, mé na bonpé d'moun i fé sa a La Rényon. Sa i protèz lo mir é zoli, in. Ah oui. Fé in zoli mir konmsa, in zoli, demoun i fé dé désin ladan. Bin, lo plézir, bin, la, déza, on a tayé sa. Sé kékshoz ki lé fé, sé zoli déza. Bin la, on va éspéré kan on va repousé pou retayé. Pou donn in finision, sé sa ? Pou donn in finision, oui. Dèrnièr form.